program lo hang hmang ṭan tum ei ta. Ei program siem dana dar 10 le chenve monu hung lut hun ti a ni a chu. Ei zuk hril tak angin minute 10 in ei hang pel a. Hrietthiemna ei hang ngen a nih. Le tuhin program ei hmang dan ding hung tiem ka ta. Chu sung chun monu kha hung lut thei dingin tullai lo in ready sien la, chu chu ei hang inhriettir ni sien. Ei inhmang dan ding chu monu hung lut huna hin ei rengin mipui ei umna hmuna inthokin lo ngir ei ta. Monu hung lut a ta, hi lai hmuna a ṭhung hmun a pan zo huna ei lo inṭhung nawk ei tiu ka hung ti huna chun inṭhung ei ta chun ei program hma tieng ei fe ding a nih. Program hang tiem ka tih, unaupa Kaplienthang le unaunu Hlinghawichin kohran dan thienghlima inneina program, a hmun UPC Biekin, Lamka Local District Headquarter, Salem Veng. Ni 15 January 2021, Zirtawpni. A hun zing dar 10 le chenve, Minister Pastor Jehovah Lalnunsang. Biekin sung program, Conductor Minister Pastor Jehovah Lalnunsang, inneina dar vuok dar 10 le minute 15, monu hung lut hun dar 10 le chenve, hun hawng ṭawngṭaina, Conductor, inneina rawngbawlna, Minister, lawmpuina thilpek inhlanna ning a ta. Chu huna chun Lamka Local Kohranpui le LAD a ni ding a nih. Solo farnu Chawihawi, thuhril tawi, mo neitu tieng panga inthok le monu tieng panga inthokin, Benediction Minister, hriet ding poimawhai, biekin sunga mi pathum bak ṭhungna a ṭhung lo ding ti kha a ni a. Ei hang zawm niin ka hriet a. Chun biekin sunga mobile handset silent annawleh switch off a sie ding. Biekin sung stage-a cameraman lawn phal a ni nawh. Thla ei lo lak nuom a ni khawmin hi lai hi, hi stage chung hi lawn phal a ni nawh ti kha ei hriet ding. Biekin sung program zo hun chen hi minister keihruoina ning a ta. Biekin kawta chibai bukna le thlalakna a um ding a nih. Lawmpuina thilpek pe nuomhai ta dingin reception dawkana pek ding a nih. Hi taka ei program-a ei tarlang ti naw, lawmpuina thilpek pe nuom ei um chun reception-a ei hming le chuongchun pek ding a nih ti kha ei hang hril ni sien la. Le monu hung lut dingin ei hang ko ni sien, chu sungin mipui ei umna hmuna inthokin ei rengin lo ngir ei. Vawisuna innei dinghai hi Unaupa Kaplienthang, son of late Henminlal, Leizangphai le Unaunu Hlinghoichin, Daughter of Evan Lamkhawlet, Gangpibul, Uzung Makhung an ni a. Chun anni ṭhin dinga hunghai hi Unaupa Lalchunghnung, son of Evan D.K. Singsun, Leizangphai le Unaunu Lingzemhoi, daughter of Paucha hai an nih. Chu chu monu le a ṭhin dinghai an hming le an pahai hming ei hang hril a nih. Le hi ni 7 thla 1 2020 a inthokin hi lai local-a le Leizangphai local le nuhmei tienghai an biekin haia lekha tarin inneina, an innei theina ding lekha tar a ni a. Chu chu ni 13 chen, zani hmasak chen ti ding ang a ni chu. Chu huna chun hi taka hin complain amanih, lekha kei thlak amanih a um naw chun, a khaw hnunga tukhawmin iengkhawm hril buoi thei naw ni hai ti lekha a um a. Chu chu vawituk khan chu lekha chu lak thlak chau a ni ti kha mipui hrietin ka hang hril a ni a. Iengkhawm complain an inneina ding chungchanga hin a um naw a nih. Vawisunin ei unauhai hi Lalpa Isu hmingin kut an insui thei a nih, an innei thei a nih ti hi Lalpa Isu hmingin ka hung puong a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Lalpa Pathien chun mihriem chu ama khat chauha um, mihring chu ama khat chauha um ṭha a ti naw a, a ṭhangpuitu dingin, a ṭhangpuitu ding mi siem pek ka tih a ti a. Lalpan a thu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Tuhin inneina hun ei hang hmang ding a ni a. Vawisuna ei unauhai Kaplienthang le Hlinghoichin inneina lawmpui dinga hunghai popo in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a. Inneina hi Pathien remruot a ni a. Nuhmei hi Pathienin pasal ama khat chauha um ṭha a ti naw leia a kawppui ding awm a siem pek thu ei hang tiem a. Isu Krista khawvela a hung lai khawmin a rawngbawlnaa Kana khuoa inneiin a fe a. Tui khawm uain a suk, an changtirin a sukpung a nih ti ei hmu a. Chuleiin vawisuna inneina hi Pathien remruot a nih ti hi hriin, hi inneina vawisuna rawngbawlna ei neina ding khawm ursun tak le Pathien hre zinga, Pathien remruotna ei sukdikna hmangruo a nih ti ei hriet zing nuom umin ka hriet a. Chuonghai chu ka hang hril hmasa a nih. Le tuhin inneina rawngbawlna ei hang hmang ding a ni a. Ei hang hmang dan ding chu inneina thusam nei hmasa ngei ta, chu zoa kutsebi inbuntirna inzawm a ta chun an neihai ṭawngṭai pekna hun inhmang zawm ei ta. Chu chu zoa hming ziekna chun certificate ei inhlan nghal ding a nih. Chu chu ei hun hmang dan ding kal hmang a ni a. Inneina thutiem an nei sung hin Mipui chu ei ṭhungna ngaia lo ṭhung ei ta. Mo nu le mo le a ṭhienhai po mi ngir pekin hi thusam hun ei nei sungin an mi lo ngir pek ding a nih ti kha ei hang hril ni sien, tun chu hun chu lo hang hmang nghal ei tih, mi lo ngir pek raw hai seh an umna hmuna inthokin. Thusamna hun lo hang nei ei tih. Tun mopan Kei Kaplienthang hin. Kei Kaplienthang hin. Nang Hlinghoichin hi. Nang Hlinghoichin hi. Dam sunga ka zi hi dingin. Dam sunga ka zi hi dingin. Lalpa Isu Krista minin. Lalpa Isu Krista minin. Ka hung nei hi ti Lalpa le a kochuomte. Ka hung nei hi ti Lalpa le a kochuomte. Hmaangin ka hung puong hi. Hmaangin ka hung puong hi. Le, tuhin monu. Kei Hlinghoichin hin. Kei Hlinghoichin hin. Nang Kaplienthang hi. Nang Kaplienthang hi. Dam sunga. Dam sunga. Ka zi hi dingin. Ka zi hi dingin. Lalpa Isu Krista minin. Lalpa Isu Krista minin. Ka hung nei hi ti. Ka hung nei hi ti. Lalpa le a kochuomte hmaangin. Lalpa le a kochuomte hmaangin. Ka hung puong hi. Puong hi. Le tuhin kutchebi inbuntirna hunin ei lo zawm nawk ding a nih. Le a mopan. Nang Hlinghoichin hi. Nang Hlinghoichin hi. Ka zi la hi tai ti. Ka zi la hi tai ti. Het zingna dingin. Het zingna dingin. Zie kutchebi hi. Zie kutchebi hi. Lalpa Isu minin. Lalpa Isu minin. Ka hung butsak hi. Le tun monu. Nang Kaplienthang hi. Nang Kaplienthang hi. Ka pasal la hi tai ti. Ka pasal la hi tai ti. Het zingna dingin. Het zingna dingin. Zie kutchebi hi. Zie kutchebi hi. Lalpa Isu minin. Lalpa Isu minin. Ka hung butsak hi. Le tuhin anni ta dinga ṭawngṭaina hun in hun hang hmang zawm ei tih. Ṭawngṭaina, sawmpekna lo hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mihriem ama kha chauha um ṭha i ti naw a, a kawppui ding awm siem pek ka ti ti a. Aw Lalpa, mihriem i siem Adam kuoma a kawppui ding i siem pek a, chuongchun nupa pumkhat ni dinga i remruotna. Aw Lalpa, en ta hi kan unau Kaplienthang le Hlinghoichinin vawisun huna i hminga inneina hun ser hmangin Lalpa, i thu sukdikin hi lai hmuna chu hun hmang thei ni mi siem leiin i kuoma lawmthu kan hril a nih. Aw Lalpa, hi inneina hi nangma khawvela i leng lai khawmin inneina hmuna hmang theiin Thil ropui tak i thaw a ni kha. Hallelujah, tu darkarin amen. Hallelujah. Hi inneina hin nang kan laia hung ṭhang la. Nupa tuok tharhai i thlarauin nangin umpuiin. Aw Lalpa, en tam i hminga an inneina hin malsawmna ra ditum tak an dam lai nia an chang theina dingin, an ta dingin vawituk nin i rawngbawltu hrat naw tak hung ṭawngṭai i hming an lu chunga kut innghatin ka hung lam a nih. Aw Lalpa, mihriemin a zawm ta chu, Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se ti i thua kan hmu a nih. Hallelujah, amen, Lalpa. Hi inneina hi mihriem remruot ni lova, i remruot kan hriet zingna hmangruo a lo ni theina dingin. Vawisun huna hin hi inneina nang le nang hung inchawimawi dingin i lunginsietna ka hung ngen a nih. Mihriemin Lalpa kan lo innei chun en tam kan inkara rila rochan i thutiem malsawmna kan beisei a nih a. Chuong khawm chu an hmabaka Lalpa i malsawmna le Kristien sungkuo inditum tak indina. Aw Lalpa, i ram suklentu sungkuo, i ram suklentu nupa an ni a. Anni inthawk khawmin mi tam takin i malsawmna an lo dong theina dingin, vawisun hin an hmabak an hun hmang ding khawm ngenin an ta dingin i malsawmna ngenin ka hung ṭawngṭai bawk e. Hallelujah, amen. Hriselna nangin thuom la, i rawng an bawlna khawm inthuruol taka, aw Lalpa, i rawngbawl a, i ta dinga ringum taka an dam lai ni hmang thei dingin i kut hratin ṭhuoi dingin i lunginsietna kan hung ngen bawk a nih. Ropuina, chawimawina, thilthawtheina chatuon ni ta ni raw se. Nazareth Lal Isu, i hming thienghlima hung kan che. Le Le vawisuna ei unauhai Kaplienthang le Hlinghoichin hi Lalpa Isu Krista hmingin an innei a, kut insuiin Lalpa Isu hming lamin an lo innei ta a nih ti Lalpa Isu hmingin ka puong a nih. Tuhin nupa pumkhat an lo ni ta a nih ti Lalpa Isu hmingin ka puong a nih. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Awle, tuhin hming ziekna hunin ei hun hang hmang zawm ei ta. A hmasain mohai pahni hung hmasahai sien la. Mopa hming sign. Awle, tuhin monu. Awle, mo hrietpuitu witness hai Lalchunghnung le Hlingzemhoi an nih. Lai hin hming mi sign pek nawk hai sien, tun Lalchunghnung ṭhienpa in. Le Hlingzemhoi ṭhiennu. Hi lai thu hi lo hang tiem ka tih. Date ni 15 January 2020 hin Mr. Kaplienthang, son of Henminlal le, Henminlal of Leijangphai Local le Miss Hlinghoichin Chichin, daughter of Evan Lamkholet, Uzung Makhung hi houbung dan thienga a kichenna record a hi. Mopa monu, witness, Minister Pastor Jehovah. Tuhin an ṭhungna mi lo pan pek hai sien la. Tuhin mo lukhum hawkna kha ei lo theinghil ti ding am a ni. Annawleh a program le vawizan hai khawm khan hril a ni naw lei khan lukhum hawkna kha lo hang hmang tum ei ta. A awm tho a nih. A san chu inneina rawngbawlna kha ei hmang vawng ta a. Tun chu nupa an ni ta a. A pasal khawmin a chunga thu a nei ta a, ti ti. Khang khan ngai ei ta. Tuhin lukhum hawkna hmangin an rengin mi lo ngir pek hai sien la. Le tun mopain monu lukhum hawkna hun a nuhmei indik tak a ni ta leiin ngampa deuin hang nei raw se ne. Awle. Awle, mi lo inṭhung pek nawk raw hai sien. Ei theinghil lawm lawm khawm a ni nawh, khang ding renga ei ruot a ni kha. Le tuhin inneina hun chu ei hmang zo ta a. Mohai khawm hi an hmel a ṭha am a sie am ti khawm hnung tieng an min nghat a ni leiin ei hmu thei naw a. Usher hai khan an ṭhungna hi mi lo hem pek hai sien la mipui tieng. Mopa hmel a ṭha am, monu hmel a ṭha am, a ṭhienhai ieng ti ang am an na ti kha mipui tieng mi lo ngha pek hai sien la lo hang en ei tih. Ka hriet. Hi certificate inhlanna lo hang nei ei tih. United Pentecostal Church of North East India inneina certificate. Hi hin Mr. Kaplienthang, son of late Henminlal le Miss Hlinghoichin, daughter of Evan Lamkholet hai hi ni 15 January 2021 hin Lamka Local Biekina Lalpa Isu Krista hmingin an innei a nih ti an entir. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Marka bung 10-na chang 15, signature hming, inneitirtu hming pum Pastor Jehovah Lalnunsang, nina Sectional Pastor. Hi inneina certificate hi in innei, Lalpa Isu Krista hmingin in innei a nih ti suklangna in Lalpa Isu hmingin kan hlan cheu. Chuong chu mipui ti nghain mi lo ṭhung tir ta hai sien le. Awle, tuhin ei program hi taka hin zuk hmang ding a um leiin, inneina hun ser ei hmang zo ta a. Tuhin hi laia ei program-a hin lo hang fe ngei ta. Lawmpuina thilpek a hmasan Lamka Local Kohranpui ei hang ko a nih. Hmasain vawiina biakbuk thienghlima lo kal khawm zawng zawng Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a cheu. Hei vawiina kan unaupa Kaplienthanga le unaunu Hlinghoichini te inneina hrietpui turin mi hei zat kan lo kal a, a lawmum em em a, Lamka Local aiawin thilpek hlan kan duh a. Eini nupa hi, nupa insiemte hi, tluong tak an innei, nupa tuok rem tak an ni a, fanau maltluon chawi dun turin kan duhsakna sang ber Lamka Local te chuan kan hlan a ni. Tun an thilpek hlanna kan han nei ang a, kan Vice Chairman Upa Laldongliana kha lo kal se lang, chu chu kan hun kan hmang zawhna ni rawh se. Local LAD ei hang ko sawm a nih. Lamka Local LAD ten unaupa Kaplienthanga Thangbawia le unaunu Hlinghoichini te Kohhran Van Thienghlima an innei kan lawmpui zia lantir nan he Holy Bible hi Lal Isua Krista hmingin kan hlan a. Pentecost chhungkaw din turin kan duhsakna kan hlan e. Petute Lamka Local LAD. He lehkhabu hi kan unaunu Lianmawii khan a hlanna han nei se, hei kan hun kan hmang zo ve rawh se. Thilpek pe nuom danghai khan chu reception-a ei pek ding ei ti sa a nih a. Amiruokchu District LAD, district level a ni leiin hang ei program pel metin an ni char zuk ti ngei tih an hung hril a, a dang kha chu reception-a pek ding ti kha ei puong sa a nih a, District LAD. Vawiinah hian a lawmawm em emin kan hria a, inneihna ropui tak mai Pathian remruat unaupa Thangbawia leh Chichini ten Lalpa Isua hminga Kohhran dan thianghlima inneihna hun an rawn hmang hi an chungah kan lawm tak zet zet a, District LAD te. Vawiinah hian keini District LAD aiawhin helai hmunah hian ka lo ding a ni a. Tichuanin, Thangbawia nu hi District LAD-a committee member a ni a, Thanlawna president, Thanlawn section-a president a ni a. Tichuan a fapa Thangbawia te inneihna turah hianin keini District LAD board te pawh min rawn sawm a, board te min sawm chuan District LAD zawng zawng te min rawn sawm tihna a ni a. Tichuanin vawiinah hian District LAD zawng zawng aiawhin present thilpek rawn neih ve kan duh a, thilpek neihna hun kan rawn hmang ang a, tichuanin hei, Thangbawia leh Chichini nupa kawprem Kristian luah chhungkua, chhungkaw ropui tak mai an rawn nih ngei kan duhsak a, chuanin Chichini pawh LAD member kan pung dawn a ni a, kan lawm em em a, LAD member-ah pawh ṭhahnem ngai taka min rawn thawhsak zel turin Lalpa Isua hmingin kan rawn sawm bawk a ni e. Tunah present bel kan rawn nei ang a, kan president unaunu S Muani leh treasurer unaunu Chawngneilami ten present-na te leh chibai bukna kan rawn nei ang e. Kan hun chuan kan hmang chhuak. Farnu Chawchawi Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ding a nih a. Chu zoa chun monu, mopa tieng panghai le monu tieng pang thuhril ding kha lo inready inla, ei hang inhriettir hmasa cheu a nih. Farnu Chawchawi Pathien inpakna hla sak dingin Lalpa Isu hmingin ei ko. Ka sawpite ni, kipapina le Pathien thangvah le vahchawina dingin an thutiam ti hla chu insa ei nih. Hello, hello. Le tuhin, thuhril tawi hmang dingin mo neitu tieng pang ei hang ko hmasa a nih. Hi zo zar hin mo tieng panghai lo inbengkawng hang ei si. Pathien lunginsietna zara hi tabang chana Pathien ama te hi tia. Hi tabang hmu hi ka hmu zing, Pakai Jesu chu lo hi na chang sa ya. Pau ni ti ke soi ni nong he ni. A bi in hi a. District lamkai pa haw. Ni ma zo sia. Ka thumna le ka tauna haw hi nei na lo ti zing. Bi na ma haw chung zong ti pa thu ka soi. Bana, local committee haw chunga hin zong ti pa thu kan soi. Ni ma zo sia, ka poimaw le ka phur, ka thumna zo sia nei lo ti zing na chung kan ti pa thu kan soi. Bana, sa na kal soi le na ke, nei le lam, nei le lam, na tha na zu na se na chu ba. Kei haw. Chenna program haw, mang, mang kal soi haw zo sia, na bon sa bin, na chung kan ti pa thu kan soi. Bana, PYD te, ni tabang ta, ni ma zo sia, a phur le poimaw dungzuia nei na ti thu pi ba. Nang haw zara, tabang, lo om ta a, nei bawl pi zing zong, chu ba hin ti pa thu kan soi tin. Bana, u le nau, nu le pa, pi le pu ten. Nei ti thu pi nau sum le pai ni kim, ka phur le ka poimaw na zo sia ba. Nei ti thu pi ba, hi tabang hun haw hi. I lawm ta mang thei a ka um zing zong na chung ba hin ti pa thu kan soi tin. Ti pa thu soi ni tam tam ti ka nei zong le. A bon chan zong soi sia ka nei. Tunia kal sung haw zo sia ta hen lang, local sunga lamkai haw hi hen lang, district-a lamkai haw zo sia. Bon chan, pa salam kan bawl ti ne. Tunin, pastor pa, thilpekna neu khat ka nei nuom. Mai nuom chawi hen lang. Mang ngai ngai. Pastor pa, section pa. Bana, local haw, ni ma zo sia, nei khat, nei na, thu pi na san, si pa, soi na. Local haw. Chairman pa, pa, khat chairman pa, oi, na, chairman. Tuna bana, PYD te lo. Ita banga, nei na hoi pi ba, nei na ti ko pi na za te hon lo. Pi pi el sa khat ko te hon. Lamkai ho khat lam, na le, bai. UYD te. Lamka Local PYD te, Chairman, Secretary lam khat te, te. Pathienin a le tam takin khat ve buoina lang mal mi sawm ta le. Chan chu ni lo, sawi ve pa. Mo tipang ei ko chun. Hallelujah, Lalpa Jesu, vawchei men lang. Amen. Tuni hin, hi lai Salem local te lungsietna zar le panpina zara ka chanu hi laia thupi tak maia lawpa um thei hi. Ama haw, hi ta banga panpina ei nei zar hi. Jehovah zosie hi, Pakai Jesu hmina suopia ei ngai zar hin, ka ti pa hin, Pakai Jesu hming ka vel va kan men kan. Kei haw hi, chak mai ka hi, koi mai ka panpi ka pu ve. Hi hung le Pakai panpi dei siem ti hung lo ti ta me, ti ya ta hi hung ta ti hung. Ti hung ta hung me, buhin, u le nau Krista hmina, u le nau lo ti ta ta te, ei lungsiet te ka hmu vin, ka kipa ma ma ding a hi. Sei ding tampi ka nei, ei la. Ma haw, laia, lo ka te, i tuk chet chet na pa na man je un, tampi hung, ka sei ding tampi hung, ei tu sei, tiem lo bei ding, men sei tam thei, ta po, ka kipa nau, chule, nei panpi nau, nei kaihuoi nau, i za, kai hi, Pakai Jesu, aw, ta in pat te ku ta ven. Le lo ma uma, vawisun hun hi program ei hang hmang zo thei ding ngirhmuna a ngira, ei hmang zo thei dinga min ṭhuoitu Pathien Lal Isu ropuina chang raw se. Iemani aw, infuina thu cha hril a um naw a, intieng thei a. Ka biel, anni khawm vawisun hin an program ang a ni chun Leizangkhai tieng fe thlak ding a nih a. Pu va ina, hi lai hin hril inla, infuina thu hang hril hin, tawi a hril kim thei a ni naw a, hril ding tam deu um leiin, hang hril ding ina, a darkar te la ngai in an leiin, Leizangkhai tieng ina, tam tia, infuina thu hril kha, ei tum lem a nih. Chu chu leiin vawisun hin infuina thu cha mipui laia hang hril khawm, anni nupa infuina ei ngaithlak khawm kha. Kim bawk hmang tawi theina ding hisapin, infuina thu hun khawm ei hmang ta naw a nih. Le khang chena khan program ei hang hmang zo thei ni sien la. Tuhin ei rengin lo ngir ei ta. Chun benediction hun kha ṭawngṭaina hun hmang ka ta. Chu ka hmang zo pha pha le kei suk hmasang ka ta, chun mo hai inzui an ta, tuola chibai bukna hun le thlalakna hun kha ei hmang ding a nih. Ei umna hmuna kha ei rengin lo ngir ei tih. Hnuoi le van le sunga um siemtu Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. Inneina hi Pathien remruot a ni a. Vawisuna kan unauhai inneina hung khawmtuhai Pathien remruot a ni ti hriin, hi inneina hi Pathienin pasal ama kha chauha um ṭha a ti naw a, kawppui ding nuhmei a siem pek a, an pahnia tisa pumkhat an hung ni theina dinga a remruotna a ni ti hriet a. Chu inneina chu inza a, Pathien remruot inzana lungril put a, nupa insiemhai khawmin nupa inhmangaina el ni lova, Pathien remruot inzana nuna ei dam lai pui hun ei hmang theina dingin, Lalpa Thlarau chun vawisuna hi inneina ruoi chiemtuhai hunghai kuoma hin Lalpa Thlarau chun thu sien la. In tieng inlawi a, mani veng le hmun ram ei pan huna khawm, vawisuna ei hun hmanga hin Pathien thilthawtheina ropui tak ei chunga thla a zap theina ding le, vawisuna nupa insiemhai chunga Pathien malsawmna ditum tak an hmabak a, rila ra rochan malsawmna, hriselna le damna, inpumkhatna le inremna a lo lum pei theina ding le a lo hmu pei theina hmangruo an chang theina dingin, ei Lalpa Isu Krista mi hmangaina, a Thlarau Thienghlim pawlna ditum tak chu vawisuna hi lai hmuna ama hminga hung khawmtuhai le ringna tlâng hrang hranga ei unauhai kuoma tuta le kumkhuoin Lalpa Isu hmingin a tharin sukpungin lo.